Moras infesaun respiratória kontinua rezista aas iha postu saúde Maloa. Timor-Leste agora daudaun iha hela tempu udan no dala ruma mós rai manas ne'ebé halo rai maran hodi hamosu rai rahun no afeta maka'as ba saúde públiku, liuliu ba labarik sira ne'ebé ho idade husi tinan 1 to'o tinan 15, ne'ebé imunidade sei fraku barak mak hetan moras ISPA. No tuir dadus husi postu saúde Maloa, husi fulan Juñu to'o Novembru tinan ne'e, postu saúde ne'e rejista moras ISPA besik 15.000, kompara ho moras diarreia no moras kulit. Agora daudaun, ita hanoin katak kazu ne'ebé mak boot ne'e, maioria ISPA, diarreia ho moras kulit. Moras ISPA ne'e mak hanesan me'ar, ho diarreia, ho moras kulit ne'ebé mak agora daudaun aas, ho ita haree daudaun ho mudansa klimátiku, iha tempu bailoron, iha muda fila fali ba udan, entaun ida-ne'e mak kazu tolu ne'e mak agora daudaun aas. Iha ami-nia ai-moruk, agora daudaun, ai-moruk ne'ebé maka uluk, ami-nia ai-moruk husi saúde munisípiu Dili, maibé agora tama ba iha sentru saúde Comoro. I agora daudaun, kondisaun ai-moruk ne'ebé maka agora utiliza ba iha postu saúde, ne'ebé sentru saúde agora daudaun normál. Aleinde moras ISPA, postu saúde ne'e mós rejista moras diarreia 4.000 resin, moras kulit 4.000 resin. No estoke ai-moruk atu atende pasiente sira daudaun ne'e sufisiente hela. Pesoál saúde iha postu saúde Maloa hamutuk 14, kompostu husi parteira na'in-rua, enfermeiru na'in-tolu, médiku na'in-tolu, tékniku aliadu na'in-rua no farmasista na'in-ida. Dilma Suzeti, Apolinário Barros, GMN.